Ислам дино санна, зудчун цхьаммо а ларам биний те? Зуда стеган ах агӀо бу. Цхьадолу хьукмашкахь зуда къастийна-м ю, масала, жамаӀат а, рузбан ламазаш а тӀера дахарца. И цуьнан зудчалла лардеш дина ду, и сийсазъеш дина дац. Зудчуьнан деша а бакъо ю. Пайхамара, АллахӀера къинхетам, маршо хуьлда цунна, леррина зударий Ӏамош, царна урок луш ма хилла, эхь хетаро Ӏилма Ӏаморах юхатоха а ца еза и. Ӏайшата аьлла, АллахӀ реза хуьлда цунна: «Ма дика зударий бу-кх и ансарийн зударий. Эхь хетаро шайн дин Ӏамо новкъарло а ца йо царна». Зудчуьнга Ӏилма Ӏамадайтар цуьнан дена а, майрачунна а тӀехь декхар ду. Абу ТӀалибан кӀант Ӏелас дийцина сийлахь волчу АллахӀан кху дешах лаьцна: «ХӀай ийман диллинарш! Шаьш а, шайн доьзалш а ларбе цӀерах, шен ягорг нах а, тӀулгаш а хиндолчу». Ӏелас: «Ӏама а бе уьш, кхетош кхиа а бе уьш», бохург ду аьлла и. Зудчо шен майрачунна Ӏилма хьеха а мегар ду, нагахь санна и цул а дешна елахь. АллахӀан элчано, АллахӀера салам-маршалла хуьлда цунна, Абу РафиӀега аьлла, цуьнан зудчо цунна цхьацца хьукмаш Ӏаминчу хенахь: «Во Абу РафиӀ, хьуна диканиг бен ца хьехна хьуна цо». Исламан истори дӀайизна ю Ӏелим зударех а, и Ӏилма дӀахьехначу зударех а. Царах цхьаъ ю бусалба нехан нана йолу Ӏайшат. ӀатӀа ибн Аби Рабахь аьлла: Ӏайша нахах уггар а дика кхетам болуш а, уггаре а Ӏилма долуш а яра. Иштта уггаре а дика ойла йолуш а яра и юкъарчу нахалахь. Иштта цу Ӏелим зударех бу хьуна Ӏамра бинт Ӏабдиррахьман ал-Ансария, Хьафса бинт Сирин ал-Басрия, ФатӀима бинт Ӏаббас ал-БагӀдадия а. Цундела ахьа а Ӏамаде Ӏилма, Ӏамал а е цуьнца, ирсе а хила. Сийлахьчу АллахӀа аьлла: «Делах а тешаш, дикачу Ӏамалех цхьаьршинна стаг а, зуда а ялсамане гӀур бу, хурман лог тӀера хоршалла а вас йийр яц царна, зулам дийр дац царна».